Junta, building better Africa. Ngani ndi utsogolera ndizoona zimene mukuli nazo koma ngati mtsogolera akulandira katangale nanga chikolita mtsogolera akatenge ndalama kwa mwenye nanga chikolita ngati president amene akuchita nawo zakatangale ngati nduna zake zimene zochita nawo zakatangale ndi chifukwa chake dziko zili kusintha. Basi jina ngozi mosakalitsa motsweka driver amene ali patsogolo komanso ndamene akumthandizira driver chipati ngani ndi utsogolera ndizoona zimene mukuli nazo koma ngati mtsogolera akulandira katangale nanga chikolita mtsogolera akatenge ndalama kwa mwenye nanga chikolita ngati president amene akuchita nawo zakatangale ngati nduna zake zimene zochita nawo zakatangale ndi chifukwa chake dziko zili kusintha. Richard Chimwendo mawu wabwa sakukubandulani nduna zake ngati zikupanga nawo katangale nduna zake ngati zikupezeka zonena zokuti zikumalemba anthu ntchito kamenyeni wakuti kampeni wakuti nduna za president zikumatuma anthu kansakeni mtanyiwa mummenye poni kalindo mupange chotheka mumphe poni kalindo mumsage wa Bakiri TV mumpasi nduna ato za president zimene zozo ngati ndunazo zikupanga zimene zozo ziko liyenda kwa kudana ndi anthu amene akunena chilungamo. Muli banja Richard Chimwendo Panda. Saramba Maswera Banji Gift Trumpets Maswera Banji Anabel Mtarika Komanso Ampaso Sambo Maswera Ba Mukulowera kuti mukupita kuti mwatengana makali moto mukulowera kuti manyazi ba aitanana kuti akakumani kutero kumdipiti wa president kuenda usiku kupita kumzuzu akuenda ndi usiku kupita kumzuzu ine ndendi kuadikirira pa agenda ndikangwaona kuti yangoti pia ndikhala ndikwalondola mpaka ku state lodge kumzuzu kumene akupita kukakambirana zokambirana zawo ndakhala ndikunena kuti kulibe kubera chisankho wabakiri muluzi wakhala kunena kulibe kubera chisankho anthu simmakhulupirira ndofuna nditokoze maripota ari Mpopo FM komanso abakiri muluzi amene mukugwira ntchito yotamandika. Ntchito yotamandika simukuchedwa iyayi amalawi ndikulandiranso maripoti kunena kuti kukasungu kulunguluwe yanawambe usiku wina uliwonse kukulowa magalimoto aboma siku ndi siku in and out siku ndi siku kumene kuso akazikisakonso
ngati zimene tazipeza masana kukanengo ziliso kunguluwe ya nawambe olo mukazi tawiseko komataziwa kale ndanenatu kuti sindikunyamuka ndachita extend holiday yanga sindikuchoka kulilongwe kuno sindikuchoka mmalawi muno mpaka ntaonesesa kuti zachisankhozi tonse takutisidwa ali koma ndiotilagwira atukanangonyamuka uzipita palibe kunyamuka azisogoleri ndili momono mpaka ndionesese kuti kodi zazisankho zatha bwanji amalawi mafunso nkumanena kuti zikutheka bwanji malo osungira matumba achimanga kumakasunga koso ma national ID registration yonse imene yachitika ili null and void. Anabelo Ntalimanja watita isandawi yathu ndithu kuononga mabiliyoni aboma pa zinthu zopanda ntchito pamene amalawi mbali inayi akudya chiteze kuipa mtima ngati bambo ako. Ndinakuwuzani amalawi kunena kuti kulibe kubera ujeni zisankho tikhale tikwalondola anthuwa ndipo tikwalondola anthuwa ndipo sitikwasiya anthuwa mpaka siku loponya chisankhocho chitafika. Amalawi konse kumene muli musadere nkhawa, awatu tili nawo, awa sitikwasiya, awatu tiyafinya akanakhala mchirani na manja boys akanachula kuti kodi tafinya chale popo ndikama nditajiwa akanakhala apeni longwe akanatha kunena kuti tazembewera koma ife tikuti awa sitiyasiya mpaka kufikira tsikulo. Masanawo mmene ndimakonzekera ulendo pita ku Mzuzu kumasanako ndinazungulira mtauni ndipo ndadusana ndi Amulo osati Amulo akumwanza iyayi, Amulo akumwanza iyayi, koma ndadusana ndi Amulo ali pa pensi yawo atavala chipewa chawo cha girini cholembedwa MCP, atakoleka kadi ya MCP mkati mwa galimoto wawo pamene galasi imene imakhala mkati mwa galimoto, ndipo anali ndazi zawo mgalimotomo. Tadusana pa Abiwi pa Puma filling station ine nali pa Honda ya silver. Mulibanja Amulo munandiona mukanakhala kuti inuyo Amulo ndamene munandiona ineyo ndekuti kunali kwaitana polisi kuti munthu chatamuona tiye timthamangire zikwanje ndekuti zinyawu zikanavalidwa. Koma nanga ife sitimakhulupirira Mulungu wakumwambayo, tangodusana nanu ndikungokuonani kuti Amulo ajawo akupitapo. Ali koma komledi Tanyiwa ndiwe mfiti navala chipewa cha girini, ife tutadusana nanu tinali pa Honda ya silver. Muli ndazi zanu mgali mwadao.
Sambo ndi Annabel Mtalika aitanidwa kukakhala nawo kumkumano umene uliko chigawo chakumadzulo umene akakumane kumzuzu. Aitanidwa angakhale Annabel Mtalika akufuna kuwapusisa Amalawi ndi kuwauza zonota ine ndinakafikako kumaloko Amalawi zonsezi ndi zamkutu musazimve yayi. Kodi malo aja kumasungisidwa chimanga kumakhala chimanga chathu cha ife Amalawi. Lero zathika bwanji malo mokhala chimanga iwaja ndikuasandusiramo center yomapangamo zawo zobera zija. Amalawi palibe kupusisidwa, anthu aja agwidwa. Amphaso Sambo zonse zimene mukuyankhula zija palibe chimene chingampindulire Malawi. Inuyo mwaitanidwa nda president kuti mukakumane nawo usiku uno. Annabel Mtalika aitanidwa nda president kuti akakumane nawo usiku uno. Wina ndani Mkweza Lamba wamasonga ti somba ijaima chedwa akuti kodi somba imene jamaiti chani kani maso akulu. Mkweza Lamba wamaso akulu waitanidwaso kuti akakhale nawo so kumeneko. Ife zoapusisa Malawi ya ife tili pano kwauza Malawi zona zake zenizeni zimene zikuchitika background ndi Malawi ndofuna ndikuziwiseni kunena kuti Amphaso Sambo Annabel Mtali Manja aitanidwa kuti akakumane ndi president. Nkhani imene yangochitika kuti akapasane nzeru kuti pamene satere muzipanga bwanji a president ndifuna kukuuzani mukutaya nthawi yanu. Ife tili pamene popo chizungu chake timati we are there for Malawians. Sitilola kuti Amalawi agwereso munganjo ya moto kuti inunso mukalamuliro. Ayi kuli bwino atupere muluzi alamulira Amalawi, kuli bwino Peter Mtalika alamulira Malawi, kuli bwino Kabambe alamulira Malawi tive fungo lake, kuli bwino a prophet Mbewe awatu nda prophet si Mbusa. Musianise Mbusa ndi prophet. Ali Mbusa ndi okupa bola prophet. Ifeyo sitikufuna so Mbusa tamuyesa Mbusa tamuona ndipo taona kuti mazibusa ndofoira chifukwa ndi aja kumapita mchali chinthu kumakalengeza azimayi amvano atavala zaukakowa azimayi amvano afiti kwa basi sise pia chuluka nda afiti okaoka alilo ndina mpingo wanji ndikufuna ndiutulukeso mpingo wa CCP wachuluka afiti okaoka ukamaona pamaso ngati anthu enieni akuti monse musapotera ndani tizapotera chakwera ufiti ulipo azimayi a CCP. Majaji folo majaji folo mmozi mwayo Simeon Ndesa akuti akakonzekere sokuti awa agwidwa ndizi akakasekula mulandu kuti kodi akayankha za mtundu wanji. Mwagwidwa ndipo simunati mukhala mukugwidwabe chifukwa system yanu yonse ife tinaitenga kale. You see how stupid you are. You think you are clever, but you are not clever. A president aitanisa amipingo
majaji INRP ameki kutata akakambirani musikakambirana cha mwagwidwa amalawi funso ndilonena kuti zinthu zimene zizi zikamachitika zimafunika zonoti azipani zotsutsa azidziwa kuti malo akuti pakugwiridwa ntchito yakuti malo akuti pakugwiridwa ntchito yakuti how come malo awo akukanengowa zipani zotsutsa sizimadziwa kena kalikonse atupere mwamba kubera atupera achimwene atupere mwamba kubera atu ndaona mwatulusa statement yokwiya atu zimene zotu zimene akufuna amalawi zimenezo Abakiri Muluzi akhala akuyendesa zikoti Joyce Banda wakhala akuyendesa zikoti tinamvapo nyasi ngati zimenezi Peter Mutharika wayendesapo kwa zaka zake 6 taonyapo nyasi ngati zimenezi Malemu Pingu wa Mutharika wayendesapo dziko tinamba taonapo nyasi ngati zimenezi Lazarus Chakwera dziwa kunena kuti ndiwo wotembereredwa uzakhala wotembereredwa ndi banja lako lonse ndi onse amene akukutamandira ndi onse amene akukusatira muzakhala wotembereredwa mpaka kalekale munapha Chilima mzimu wa Chilima sukusiyani ndipo ndizona zimene amayenera Chilima kunena kuti ndikadali moyo ndipo ndionesesa kunena kuti Lazarus Chakwera asabwerereso pa mpando now I can believe Ankwezalamba amene mwaitanawo Ankwezalamba amene inuyo mukaona kumatenga ngati owadalira ndili ndi audio yawo imene ndiyiponye mawa kapena mkucha siku lina lililonse mumve mawu amene amayankhula Ankwezalamba ndi achifunde. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Inu mukuntenga Ankwezalamba ngati wamudalira mukuntenga Chivunde ngati wamudalira munthu ngati munampeza mu office mwanu Chivunde akusamba mankhwala kukusambirani inuyo kumapeseka zoti mukunkhulupirira inu mwana ngati anthu akumulanje ndopanga masewe ndiye wakupombonezani simukutha kuona china chilichonse ameneyo ndi Chivunde ndiye ndibweresa audio ndikufuna inuyo anthu amene mmayankhula zopepera kunena kuti Comrade Ntanywa zimangochitika amangopanga mawu ndikufuna ndibwerese audio imene amayankhula Achivunde inu anthu amene mmaziwa mawu Achivunde inu anthu amene mmaziwa mawu Ankwezalamba ndikufuna ndibwerese audio muwamve Ankwezalamba ndi Achivunde amachita kuyankhula mu audio bwanawe Chakwera sonena kuti angawine ayiwale ife tikungopanga tusamakobiri kuti azilowa mthumba mwathumu president ndikangobweresa audio imeneyi ndipamene muzakhulupirire uzonoti Ntanywa ndi munthu wopsa kwambiri ndikubwera ndi audio imeneyoyo anthu amene mukwanira odalirawo aliyense amene akugwira ntchito ku State House president fokolo palibe amene amakukondani onsewo achabechabe ndi amene amatipasa ife ma information yangotha kumene Ntanywa akulengeza nthawi yomwe inu mbata amazitenga kuti ndiye ndikuti ndanyamuka ndikupita nawo kumene kukupita ku mzuzuko zonse zimene mukakambirana nazo kumeneko ine zindipesa chifukwa ndikakhala ndili momwewo pakona
kuti oka MCP amakapana oka MCP ayina Dalakadula amakapana mukudziwa chimene amakapana nyalana game ya ulilika Amalawi mukumbukira nabwera ndasanena kuti pali nkhani imene inachitika mkatikati mwa nkhalango ya kuchiweta nkhani imene icha yavutatu nkhani ya kuchiweta yavuta nkhani ya kuchiweta yavuta asikefa chimoto ndimakona ngati ndinu munthu wabwino yaululika atu yakuchiweta atu yaululika dzina lanunso latchulidwanso mkatimo ali pakomo ndikuti gogogogogogo mtaji wali pakomo gogogo mtaji wali pakomo anyama Amalawi konse kumene muli chigawo cha kumadzulo pamene ndikutuluka pa programu ija ya madzulo Republic FM nkhanga zaona kuchiweta kunachitika zinthu zoopsa kwambiri kunaphedwa anthu awiri ndipo anthu awiri amenewo anaphedwa chifukwa cha Richard Chimwendo ndipo panali mmene anthu awiri amenewa amaphedwa Richard Chimwendo amapita ku msonkhano ku chigawo cha kumpoto anthu awiri amenewa ali pagoro mtanyi wa Afrika ali pakomopo osatawa mtsegulireni Amalawi kwaphedwa anthu awiri kuchiweta kunaphedwa anthu awiri kuchiweta anthu amenewa anaphedwa ndi Dalakadula anali ndi Richard Chimwendo anali ndi Asikefa Chimoto ndipo anthu amenewo anaphedwa mu nkhalango ya chiweta munakaponya kuti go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  mtajwa ali pakomo tiyeni kuchiweta mukatiuze kumene kuli anthuwo ine ndimakulemekezani Asikefa Chimoto koma nkhani yokhayi yandizizirisa mutu kwambiri anyamata awiri anaphedwa mu chiweta ndipo nkhani yafika povuta chifukwa chokawocha nyumba ya mnyamata uja kumwochera galimoto yake nkhani yafika povuta Richard Chimwendo auzidwa kunena kuti munthu amene amuochera galimoto uja ngati samukonzera nyumba yake ndikumbwezeresa galimoto yake aulula zimene zinachitika kuchiweta. This is covered Daniwa Bari Popo FM alisimuli mpalamulira zofuta ayi ndi nthawi ino yakung'alula anthu adziwe kuchiweta munapha anthu awiri Richard Chimwendo ndipo munali ndi anyamata ndipo munali ndi Asikefa Chimoto anali nawo limodzi ndipo Asikefa Chimoto nkhani imeneyi mukuidziwa bwinobwino ali koma mtanyiwa iwe ndiye wati panadi sukutisiya
munachita kuika road block ndikuwathamangisa anyamata ndikuwagwira ndikuwapha anyamata awiri. Palibe chisisi pa dziko lapansi abale anga zisaululika. Ndiyetu nyamata mwamuotchera galimoto uja akuti aulula china chilichonse kuyambira chakuchikangawa akuchidziwa aulula. Achimwendo muthawire kuti ka mupanga maplano oti mukamuphe koma ifebola ma information atipeza pari Pop FM Richard Chimwendo wachuka ngati chimanga chokazinga chimene anyamata amachitenga ndikuchika mbotolo kuchivika nkumaka chija ku sukulu ku boarding school. Ndichiwamba tiyeni kuchikangawa tiyeni munkhalango imeneyi tikafukule tikapeza anyamata awiriwa anakwirira pati. Ndikutitu ankweza lamba ndi achifunde ndili ndi audio yano ikubwera mawa lino imene mmayankhula kunena kuti iye achakwera ndi chitsiru tufuna ife tingomdyera ndrama uyu simsogoleri ndi wopepera. A president ndikuti mukhumudwa atu mawa tikamayankhula mmaona ngati zamasewera. Mawa ndizingotusa ma audio nonse aku State House zonse zimene mmakhala mukuyankhula ndikufuna ndizingopapalisa nakuwuzani kuti 2025 mulimba inu mukamachedwa ndi kumsaka mtanyiwa yazisaka ma information anu ndendapeza ma information anu anyo nonse muli ku State House muthawa ati kumene kumwisiya ntchito nthawi isana kwani ma resign ngati mukupezeka maofisi mukusamba mankhwala. Ndikatero supari Pop FM. This is Comrade Tajwa pari Popo mawa program yanga ndimenya yose polisi apolisi wose amene mukupanga zoipa mawa ndi kubera ndi program isaka special apolisi okaoka Limpopo FM. Ndamva kuti madokotala ena mmandifuna mawa ndikupasani namba yoti mundipeze madokotala nonse. This is Comrade Daniel on Limpopo FM. Ndikaterenso pa Limpopo radio station Amalawi tisiyane pomwepo tikambirane zambiri. Ayame umayeno nokabusa Woni wa Malawi sikumbeka kabena mpando wagoma wapeza zonse zosoma tikuja magogo ndipe Kodi yanga nditaka ponya waino kodi mukati tikulowera kukenani kapena kali mono la mwadea tikwelele kuimuto usaili Malawi we tikulina titafuta ilipo ntawi kukwelea tutola Malawi we ngati tiri kono ndikukenani aikenani ndiyo wawa wina sitena fike Kasujira chibwerele kuigubuto. Amalawi nonse akufuna kwabwino mawa ndipereka nambala ndikufuna thandizo lanu chifukwa December ndikufuna ndiyendere ndende ndikufuna ndipereke thandizo mu ndende zosiyana za mdziko la Malawi. Akufuna kwabwino please call me tithandize ndi thandizo lanu kuti tikapase abale athu amene akuvutika mu ndende zosiyana mdziko lathu la Malawi. Kanga chepe kamene mutipase ife tutiyamika kamutipasa zovala
kampala kamutipasa ndrama tiyamika abale athu aku america abale athu aku tanzania botswana mawa tipereka nambala bwerani mutithandize ndi cholinga chonoti tifuna tikathandize abale athu amene ali mndende mwathu mulibe chokudya akusowa ngakhale sopo angakhale mafuta odzola kodi kukhala kundende ndi kuti iwe uli kudzala aya abale anga mwana wanzako Ugalao.